Chaig an túdar an scéal a rárú llíéigean. Dá bhrí sin tosnítar tuile óla se thuair doing mar gheall na charachtarí agsúla agus ar na ngáile tá atara. Mar hampla chur an donacha I le ife ag deireadh na chéad Caibidile go bhfuil sí ró ghafa le na cuairimí féin tuis go bhfuil cuairteoir mór le rá a fanacht in san teach lóistínacha. Is sé oscar mac alpín fear gnóir a thuail an fear sin. Duine a bhfuil sim ag tesa ánas cosúil bhí sí a tuairt na súldó. An nas geile sa sláire é seo. Figarítar ar na buint dá liad ag oscar leis an achtere. Ach an sin, muilítar ar an scéal a ríist agus tugtar a héile ólisteoing mar gheall ar ife agus ar a fearchéile pat. Chomáile sin costar óan mac alpín oring sin mac le hoscar atá fanacht in sa teach lóistín chomá. Agus ín sítar doing gur alíontóirí Nancy an bhean a hanig ar tesa ar a móthir agus go bhfuil stúdio aice a bhfuil an scioból ar mar einam in san cheantar. Sa chás is nár leor an méid sin héin, chuirtar Zoe, ban óg splóideach faniuil nár hirsig riamh dá chuid tuairí bhí féin agus a fuair stelle in ár láthir. Agus in haunta san tá Beatrice agus Sebastian lánuin bhean éasta ón bhrainc. Tugtar fenara an clí ghasta scóbach ina gcuirtear na charachtar in ár láthir. Ní aontar dearúd ar Zoe cho tapig sin. Is sé seo cor a láthir na garachtar gan áras. Cibé rud a hála agus cibé rud a hárlóig beag na charachtar seo go léir is stig ina lár.